Breaking news, Angtong Ingti Kathar lapen Ri Sangho atum aphan police asaikhi atum puthot nepponthu-et. Sarthe Phangcho alongle along kedo keche aso atum aphan There chiklo niphai throksi arni ingthurpo mate eviction po pu Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso kachechak keplengpledet lapente PGR lapente VGR alongle pen pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri athengno along kachesongpon bom ahut 144 aron pu pen ajok kachesong bom ahut Angtong Ingti Kathar lapente Ri Sangho atum aphan police asaikhi atum neppon-et. Breaking news, Angtong Ingti Kathar lapente Ri Sangho atum aphan police asaikhi atum puthot keneppon. Sarthe Phangcho alongle kelong kedo keche aso atum aphan There chiklo niphai throksi arni ingthurpo mate eviction padoponpo pu Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso kachechak keplengpledet ajok lapente PGR lapente VGR alongle alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council adonri athengno along kachesongpon bom un ahut 144 aron pu pen ajok keche kachesongpon bom ahut Angtong Ingti Kathar lapente Ri Sangho atum aphan police asaikhi atum neppon lap pusi birta ripdunlong. চাৰিজন বহিব পাৰে বুলি কৈছে, আপোনালোকে কৈছে। হা? Please, please, sir. We are only four. We are only four, sir. Please, please, please. अंदर बैठिए, जाओ। Please, please, please. Please, please, please. Sari Phangcho along eviction ni practice. अंदर बैठिए, तो बोलिए, बोलिए, please. Karbi Anglong বিয়া হ'ব। আপোনালোকে ৰেছপনচিবল হ'ব। আপোনালোকে ডেমক্ৰেচি কিয় ভাঙি আছে? চাৰিজন আছে, চাৰিজন আমি বহি আছো, ডেমক্ৰেচি, আপোনালোকে ডেমক্ৰেচি কিয় মাৰ্ডাৰ কৰি আছে? ডেমক্ৰেচি মাৰ্ডাৰ কিয় কৰি আছে আপোনালোকে? নহয়, ডেমক্ৰেচি মাৰ্ডাৰ কিয় কৰি আছে? হা? ডেমক্ৰেচি মাৰ্ডাৰ নহয়। আমি পিচফুলি ইয়াতে প্ৰটেষ্ট কৰি আছো। পিচফুলি আমি প্ৰটেষ্ট কৰি আছো।